Chronicle nihna bung 12. Aiguptaten Juda dou. Huan hichi ahong hi a, Rehoboam in gam a phut kip a, mi hat tak ahong hih nungin, amah lam a pang Israel tengteng toh Toupa dan a lehngatsan uhi. Hichi ahong hi a, kumpipa Rehoboam vaihawm a kum ngana kum in Toupa tunga a tat lek ziak un Jerusalem sim dingin Aigupta kumpipa Sisak ahong kuan tou hi. Kangtalai 12,000 leh sakol tungtuang mi 60,000 toh Aigupta gam mi hon zuite sim vual louh ahi uh. Libia te, Suki te, Ethiopia te ahi uhi. Juda gama kulh nei khopite a la a, Jerusalem a va tung hi. Rehoboam leh Juda te intek pen Sisak ziak a Jerusalem a kikaikhawmte kiangah zawlnei Semaia a hoh tou a, a kiang ua, Toupan hichiin a chi, na hon lehngatsan ta ua, huaiziakin ken leng a noute Sisak khut ah ka hon koih ta ahi, a va chi hi. Huchiin Israel intek pen leh kumpipa a kiniamkhiak ua, Toupa a diktat hi, a chi uhi. Toupan a kiniamkhiak uh a theihin, Toupa thu Semaia kiangah ahong tung a, a kiniamkhiak ta ua, ka hihmang vek kei ding a, khenkhat ka humbit ding a, Sisak zangin Jerusalem tungah ka hehna ka sungbawk kei ding. Himahleh a sikhate ahi ding ua, ka nasep leh gamdang mi nasep dan a theihna ding un, chiin. Huchiin Aigupta kumpipa Sisak Jerusalem simin a pai tou a, Toupa in a goute leh kumpipa in a goute a la a, a la khin vek hi. Solomon bawl dangka-eng lumte leng a la hi. Kumpipa Rehoboam in huaite tang a dal lumte a bawl a, kumpipa in kongkhak ngakmi sepaih heutute a kemsak hi. Huan hichi ahong hi a, kumpipa Toupa in a a lut tengin veng miten a va pi ua, amah dantan ah a kha kik nawn zel uhi. A niamkhiak ziakin hihmanthat a hihlouhna dingin a tunga Toupa thangpaihna a kiheimang ta a, Juda gam leng a hoih gige hi. Rehoboam vaihawm sung leh a sihna. Huchiin kumpipa Rehoboam in a vaihawmna Jerusalem ah a kipsak ta hi. Rehoboam in vaihawm pat tungin kum 41 a upa ahi. Toupan amah omsakna dinga Israel nam tengteng laka a tel khopi Jerusalem ah kum 17 vai a hawm a, a nu min Naamah, Ammon mi ahi. Toupa zong dia a lungsim a zat louh ziakin thil hoihlou a hih hi. Huchiin Rehoboam tanchin a bul akipan a tawp phain zawlnei Semaia gelh tanchinbu ah leh zawlnei Iddo gelh tanchinbu a suante tanchin laka gelh ahi kei maw? Rehoboam leh Jeroboam bel a kidou nilouh uhi. Huan Rehoboam a pi leh pute kiangah a ihmu a, David khua ah a vui ua, a sikin a tapa Abija in vai a hawm hi.